wngkha chini je sports students rok, borok every year no represent khai state tei national level. But chwng very unfortunate, chwng khnakha tini borokni khuktwino state government na borokni travelling expenses rok, borokni sak sak bai borok phatar hao thangwi state no represent khai national level. So aro borok pai kwplai wngwi bo phai. State government ni mungsa role kwrwi, but still then borok, borokni je capacity tongsak borok thangwi phai. Chwng oro sikha borok bai tini malaiwi. Borokno Tribal Welfare Department ni hoite under the state government je aro participate khai pai phainai rokno few amount borokno honor khaijago, felicitation khaijago. So taklai chwng nukha borokno o honor rojakliya without any notification. Borokni 14 November 2025 o kaisa notification phaikha je state no represent khainai sports person rok nirok form submit khaidi hinwi. Chwng tini director bai malaikha, bo chwngno mungsa detail roliya, twmani bagwi omo kasujak tong. Chwng omo buchi mananai chini students rokni Tribal Welfare Department ni scholarship bo problem wngo every year. Tabok je sports person rokni bo wngwi tongo. Ani swngmung khe why only the indigenous people hai khe students, sportsmen rok omthai khe suffer khaiga nangkhana. Ang chini Tribal Welfare Department tei chini Tribal Welfare Minister no ang swngna muchuk. Oro borok tini bachajak. Takni hai dino borok kwbangma chini youths rok drugs, intoxication bai borok involve wng. But we are lucky that chini indigenous students rok borok sports o borok participate khai state ni bumung tei chini borok ni bumung kuchuk karwi tongo. Oro bo se borok kasogo nai tongo. So chwng omo ma buchina NTSF borok ni loge chwng full support khaigo. Chwng tini director bai malai phuru bo chwngno mungsa saliya. So chwng buchi nanai sakani sing pressure tongo to suppress the indigenous sportsmen and even the students. Chini clear message tongnai, Government of Tripura tei Tribal Welfare Department ni minister wngthung, director wngthung, stop playing. TSF action nanai, borok chwngno mungsa detail rwya phano chwng buchi nanai. If borokni o je fund, borokni je honor rojak hinkhe TSF definitely chwng omono nainai, chwng twma khaima. And once again chwng borokni loge tongo, and je aro tini sokphaiya rok ang nirokno bo koinai, oro borok simi wngwi tongo, nirok jotono phaidi, then we will be more stronger, ani message omono clear tongo. দাদা, কি কারণে আজকে আপনাদের এখানে আসা? আচ্ছা, দেখেন, আমরা আজকে জানতে পেরেছি যে indigenous bo chwng bai kaham khe bo kok saya, so chwng oro buchi nanai. And ta honai omo kaisa Tribal Welfare Department ni under o tei tribal obo ta honai sports, culture tei literature. So oro borok saka je omo Sports Council o rohorjagwi decision nanai hinwi. So ani swngmung khe omo kaisa tribal welfare ni under o. So I think borokni authority tongo, borok twma decision nanai naya. So chwng omo buchi nanai, borokni saka pressure tongo. And omono chwng tini as a organization chwng phai chwng nukha director aswk je non positively mane negatively chwng bai je respond romani chwng omono bo chwng obo ta hwnai chwng nukha. And kha khaiyo bwskang omo tai tang chwng definitely haya khe TSF chwng omoni step nanai.